gradd yn y Gymraeg. Mae'r dysysgrif sgiliau iaith yn cynnig rhywbeth ychwanegol sydd yn gymwyster da i roi ar CV ac i gyflogwyr ei gymryd i mewn i ystyriaeth. Mae yna nifer o sesiynau a gweithdai ar gael yn y prifysgolion i'ch paratoi chi at yr arholiad i'r dysysgrif sgiliau iaith. A mae yna hefyd amryw adnoddau dysgu defnyddiol ar y we. Mi fyddwn ni'n annog unrhyw un i ymgeisio am y dysysgrif. Does dim gormod o waith paratoi, ond mae'r prifysgol yn cynnig sesiynau paratoi ac mae'n edrych yn wych ar CV i unrhyw gyflogwr.